Nos ta na inisio di un kambio importante ku nos ta spera ku nos lo por bai kuminsá na introdusí den edukashon i formashon di nos hóbennan pa e aña eskolar nobo. Minister di Enseñansa, Michelle Hooyboer, huntu ku mi persona, a haña otro ariba dos área di responsabilidat ku nos ta kompartí. Minister di Enseñansa tin naturalmente e responsabilidat grandi di e formashon, edukashon di nos yunan i den e sentido ei nos ta mira ku tin un nesesidat grandi pa e hóbennan ku nos ta formando kontinuamente sinti nan mes den un mihor posishon pa por amplia nan edukashon pero tambe nan formashon. Nos ta hopi positivo ku den un programa no di un verlengde schooldag, so esei nos a papia duidelijk tambe ku esaki no mester mira, mester wòrdu mira komo un verlengde schooldag, pero sino algo ku ta sluit aan, e ta un extracurricular, e ta un naschoolse. Anto esei ta e parti unda nos ta buskando kiko ta e formula e ora ei i kiko ta e ingredientenan ku nos por pone den esaki ku ta yega na unda e hoben ta wòrdu duná tur e elementonan pa e forma na e mihó forma, mihó manera posibel pa mañan e bira un siudadano konsiente ku ta kontribuí diferente manera na su komunidat. Nos tin hopi tempu kaba ku ta papia tokante e tópiko aki. Nos tin trae mèrdia pa muchanan chikito, anto na departamento di enseñansa bo ta ta haña hopi biaha petishonnan tambe. Pakiko no tin verlengde schooldag? Pakiko no ta sigui? Mayornan ta man na kabes pasobra nan yunan ta nan so na kas. I den e kuadro ei den departamento di enseñansa a sondia hopi posibilidatnan, pero nos a ripará ku un departamento riba su mes no por karg'é. E departamento di enseñansa ta ei pa perkurá pa enseñansa wòrdu hinka bon den otro i nos a sinti un nesesidat grandi di haña support di e komunidat den e trabou aki. Mi ta kere ku e kompilashon di e grupo ku nos tin awor na mesa nos por bai kumpli pavia ku e no ta un asuntu di enseñansa so, pero ta un asuntu di nos komunidat henter.